بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم الدين، فإن الدين هم في الليل ومذلة في النهار. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. Bapak Ibu jamaah Masjid Baiturrahman yang dimuliakan Allah. Pertama, setiap saat selagi lidah kita bisa berkata, ucapan yang paling utama itu adalah memuji Allah sebanyak-banyaknya. Selagi hati kita masih bisa mengingat, kita ingat segala nikmat Allah yang telah kita terima. Dan ibadah kita kepada-Nya, apakah sudah seimbang dengan segala macam fasilitas yang diberikan kepada kita? Dalam pekerja jadi pegawai saja gitu, Pak. Pitaruah induak samang ka awak. Apakah jasa yang Anda terima setiap bulan sudah sesuai dengan pengabdian Anda kepada perusahaan? Apalagi semua yang kita pergunakan, fasilitas di dunia ini adalah milik Allah. Jadi jangan lupa mengingat Allah, memuji-Nya, dan mensyukuri nikmat-Nya. Kemudian salawat dan salam untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita bacakan juga setiap saat, agar semua salawat yang kita baca itu dibalas oleh Allah dengan mempertemukan kita dengan Rasulullah yang sangat dimuliakan Allah itu. Suatu kerinduan yang mana di dunia ini kita ndak akan bisa bertemu dengan beliau. Jangankan bertemu, Pak, mimpi saja mungkin jarang manusia yang bisa dengan Nabi itu. Kenapa? Beliau mengatakan, "Siapa yang bermimpi dengan saya, itu memang sebenarnya saya yang dilihatnya." Karena setan ndak bisa memfotokopi bantuak ambo, kata Nabi. Jadi kalau ado apak nan bamimpi jo Nabi, ayo Nabi tu bana nan batamu jo apak tu. Ado? Nah, karena setan ndak bisa meniru bentuk saya, kata Nabi. Orang yang kita rindukan tidak pernah bertemu, walaupun dalam mimpi, dengan salawat kita akan dipertemukan oleh Allah dengan beliau. Semoga begitu hendaknya. Amin. Judul kaji awak malam kini, jangan merasa sedih dan jangan merasa terhina dalam hidup ini. Syaratnya apa? Supaya jangan kita tersedih, jangan bersedih hati, jangan rendah diri, ya kan? Jangan merasa terhina. Syaratnya apa? In kuntum mu'minin. Wala tahinu wala tahzanu. Jangan engkau merasa hina dan jangan merasa sedih, rendah diri, jika kamu itu orang yang beriman. Ya kan? Yang menyebabkan orang merasa terhina di dunia ini, Pak, bukan kemiskinan, bukan kekurangan, bukan ndak punya apa-apa. Yang menjadikan manusia terhina, bahaso Minangnyo, nan manyababkan galang puyuahnyo jatuah, nan manyababkan harago dirinyo ilang, itu, kaum muslimin, bukan kemiskinan. Bukan karena serba kekurangan. Karena apa? Karena melanggar aturan Allah. Ibu-ibu, bapak-bapak, kalau mandi untuak sasudah basiram, badan jo a diagiah? Sabun. Samaso ambo ketek dulu, alun tabali di induak ambo sabun yang wangi tu. Sasuai jo pancarian baliau sabagai urang tani. A sabun untuak sabun badan, sabun cap tombak. Untuak panyabun kain tu. Iya kan? Ketika itu belum ada pembersih yang namanya apa itu? Ndak ada, belum ada. Sabun. Sabun biaso saja. Kemudian sekarang, antaro mambarasiah rambuik jo kapalo, jo daki di badan tu beda. Untuak kapalo a? Sampo. Sampo tu bacari lo nan sasuai jo awak. Sabab ado urang pakai sampo tu tambah banyak ketombenyo mamakai tu. Dicari lo nan sasuai. Sahinggo urang pabrik mambuek merek sampo tu macam-macam. Pertanyaan yang ketiga, ma nan banyak busanyo atau buih manuruik bahaso Minang antaro sabun jo sampo? Banyak sampo. Ya kan? Tapi orang yang tidak mematuhi aturan Allah, samo jo sampo ko, yang menggelincirkan dia adalah busanya itu sendiri. Nah, sekarang semuanya terjadi terbalik, Pak. Ya kan? Apak alah mambaco berita? Alah. Iya kan? Dosennya pelecehan ke mahasiswa. Nah, ini, Pak. Jadi, dunia ampia kiamat ko, urang hukum nan harus manjalankan hukum, inyo nan malanggar hukum. Lembaga perguruan tinggi kaum muslimin yang beragama Islam, terjadi yang seperti itu. Ya kan? Jadi, antah baa nagari ko nan ka tibo. Urang badendang lah mamantunkan sajak dulu, Pak. A kecek urang badendang, limo kapeh jo limo sariang, katigo jo limo lunggo, makin kateh ka makin gantiang, antah kok baa nan ka tibo. Macam-macam kejadian yang akan terjadi, yang tidak kita duga. Urang terkenal, Pak, kalau jatuah, samo jo kayu rabah. Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak, daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Ha, tu. Ya kan? Ndak ka babangkik lukah tu doh lai. Ha, ini. Kemudian para jemaah yang banyak pula merasa rendah diri, ya kan? Itu kebanyakan sejak dulu sampai kini, ndak urang babuek maksiat tu doh, tapi urang banyak utang. Bautang siko, bautang siko, janjian ndak dibayia. Partamo sakali, a nan manyiksa urang tu, Pak? Jalannyo batambah kurang, rute jalannyo tambah kurang. Lalu kamari ado lapau tampek barutang sinan. Takuik dimintak urang. Atu mangko kecek Nabi, agar kamu jangan susah, agar kamu jangan sedih, iyyakumud dain, jauhkanlah diri dari berutang. Labiah-labiah lah sagaek ambo ko, Pak, lah 70 umua, jan bautang lai. Untuak a lai, baminantu lah sudah, tangguang jawab lah ado lai. Ya kan? Antah kok babini lo ciek lai, tu baranak lo ciek lai, mungkin bisa aja batambah tangguang jawab. Ya kan? Ah, tu, Pak. Ndak ado. Untuak a diutang. Pensiun, nah, ado honor mangaji, ado. Malah banyak dari pensiun lai. Takuik dek Apak tu. Jadi, nomor dua menyebabkan orang sedih di dalam Al-Quran tadi, urang bautang. Sehingga Nabi managahan, akibat dari utang ko, hammun fil lail wa mazallatun fin nahar. Manyusahan awak malam, ndak amuah mato lalok, mamaluan awak jalan siang ari. Ka tampek awak barutang tu, karano beko kok nyo mintak di urang, waang bajanji panjang sajo. Iya kan? Ndak bayia-bayia jo utang tu. Ah, jadinyo awak susah. Tapi yang paling berbahaya tu ndak susahnyo tu doh, Pak. Utang ko babungo. Bungo ko riba. Kata Allah dalam Quran, Allah memerangi riba, menyuburkan sadakah. Ado kini urang mampabungoan pitih manyalang ko, sudah ndak tabayia, bunga berbunga, batambah lo lai. Banyak pancarian urang itu kini. Cubolah caliak-caliak dek Bapak Ibu, urang nan sarupo itu tu, nyo naiakan dek Allah sarupo layang-layang danguang, Pak. Karatehnyo karateh ambun, bingkainyo balan, taraju tapek, banang panjang, manggeahnyo di udaro tu. Tagak tali. Tapi ko angin barambuih, ombak basiru, guruah patuih badantam-dantam, ujan turun kilek lah tibo. Iya kan? Taraju putuih, karateh cabiak, bingkai patah, manampiak tibo di bawah. Ah, itu urang-urang nan makan riba ko, Pak, baitu jadinyo. Nyo anjuangan dek Allah ka ateh lo. Sudah tu nyo lapuakan ka bawah. Iya kan? Samo jo tapai jatuah. Ba tapai jatuah. Tagadayak tibo di bawah. Nah, itu. Nah. Supayo awak jan terlibat riba, jan bautang. Arago diri awak naiak. Awak ndak randah diri, karano ndak bautang. Ambo mangecek ambo ndak bautang doh, Pak. Pernah bautang. Ah, tapi yo ciek tu sajo, rumah nan di Limau Manih tu. Anak ambo limo, Pak. Alhamdulillah, kuliah sadonyo. Bara biayanyo? Di ndak bisa ambo mangumpuan pitih untuak mambali tanah, mambuek rumah. Iyo bana, Pak. Difasilitasi dek Semen Padang malalui BTN. Jadi gadang nan ati ambo dapek rumah di Limau Manih tu. Tu memang bautang dulu. Cuma kini ambo minta ampun sajo lah, Pak. Dahulu tu, Pak, kutiko ambo umua 37 tu, ndak tahu ambo doh maambiak rumah kredit bautang ko babungo juo. Walaupun lah dibantu dek PT Semen Padang saparo. Tapi nan dicicil tu tatap babungo. Kan badoso tu. Akhirnyo ambo minta ampun sajo lai. Iya kan? Mudah-mudahan diampunan dek Allah. Usaho awak nan dijalanan jo riba, ya kan? Lain ndak abih. Tapi kito lah minta ampun, ah, itu dihalalkan dek Allah lai, Pak, asal ndak diulang riba baliak. Ah, ciek tu nyo, Pak. Ciek tu nan ambo utang. Alhamdulillah, indak lo taraso mambayia doh. Walaupun gaji abih labiah sapatigo. Karano, ambo sajak tahun 84 lah laku mangaji ko, Pak. Lah laku. Iya kan? Tiok malam taruih ado diundang urang. Walaupun ndak ambo punyo motor sari tu lah, ambo pai jo plet dari Bukik Putuih tu, ka Duri, ka Aia Cama, abih ko nyo antaan pulang dek pangurus. Ah, pulang mangaji tu lah dapek pitih tu. Abih tu pai ka Gawang, bali bareh, bali lauak. Jadi, kutiko pitih gaji ambo dipotong di rumah tu, Pak, untuak mambayia cicilan rumah tu, ndak taraso di kami baduo jo ibu tu. Karano nyo ganti jo dek Allah malalui wirid. Ya. Cuma iyo bausaho, pai wirid tu, kok ujan ari bamantel. Saelok-elok pangurus, Pak. Baranak ka awak ka rajinnyo pai, tempo awak sakali, ndak ado honor nan ka nyo antam pulang tu. Picayolah, Pak, jo ambo. Harus bausaho awak datang. Jadi, harus ado usaho. Sudah usaho, doa. Usaho tu nan halal. Sabananyo awak ndak manyangko bautang ko mambarek tu. Nan paliang barek tu bukan mambayianyo, dek riba ko, ha. Atu mangko dunia ko kiamat nanti, Pak, ndak kekal. Sabab jalan tol dibangun bautang, kantua-kantua bautang, pabrik bautang. Indaruang Anam tu sampai kini, Pak, alun lansai utang tu. Iya kan? Ha. Iya kan? Atu ko dunia ko ndak kekal. Karano dibangun jo pitih utang. Ada seorang pemuda, sudah salat subuh, dia berdoa di masjid. Diperhatikan oleh Nabi, dia sangat khusyuk berdoa. Masuklah Nabi salat duha, nyo masih khusyuk berdoa. Masuak Nabi salat zuhur, nyo ikuik berjamaah jo Nabi, sudah salat sunat, dak ado tandonyo ka kalua, nyo mandoa jo. Sampai salat asar, baitu jo salat magrib. Sampai salat isya, ndak ado tandonyo ka pulang. Didakek dek Nabi lah, iko kalabiahan Nabi, Pak. Ko paja ko ado masalah. Baa ko ndak kalua-kalua nyo di musajik. Iko ado kawan, Pak, sajak subuah sampai isya ndak kalua di musajik. Ko tanyo jo ni padia sajo. Iya kan? Iya kan? Ah, kalau nan tingga di musajik tu, Pak. Iya kan? Nyo itu dek Nabi, ya. Dunsanak, ya Rasulullah. Maafkan saya, ya. Saya sebenarnya bukan mencampuri urusan sanak. Cuma sanak tadi khusyuk berdoa, tapi ndak keluar-keluar semenjak subuh sampai isya ini. Sekarang nampaknya juga ndak akan keluar. Ambo sadang susah, ya Rasul. Jadi judulnyo susah. A nan manyabab engkau susah? Ambo banyak utang, ya Rasulullah. Bisuak itu sadonyo urang ka managih. Persiapan untuak mambayia ndak ado. Tu mangko ambo mandoa, mamintak ka Allah, baa caro dapek mambayia utang. Nabi tersenyum, Pak. Ya kan? Apa kata Nabi? Maafkan saya, ya. Innas sama, sesungguhnya langit, innas sama, sesungguhnya langit, la tumtiruz zahaba wal fiddah, tidak akan menurunkan emas dan perak kalau engkau hanya berdoa saja. Ndak akan pernah itu turun emas dan perak di langit itu dengan berdoa. Maka engkau harus berusaha. Doa dan usaha, atau usaha dengan doa, itu saudara kembar yang tidak bisa dipisahkan. Dalam berusaha harus berdoa. Dalam berdoa harus berusaha. Sarupo nan ambo curitoan tadi. Ya kan? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, mau ndak engkau saya tunjukkan doa, salin doa ko dulu? Ya kan? Beko ambo carikan lo jalan kalua nan lain. Ah, nyo kaluaan lah, nyo cari pena, nyo cari karateh. Apa doa yang disalinkan Nabi untuk dia? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni, ya Allah, sesungguhnya aku, a'udzubika, berlindung dengan Engkau, minal hammi wal hazani, dari susah dan sedih. Menyebabkan susah, utang banyak. Kalau lah susah, jadi sedih. Wa a'udzubika minal ajzi wal kasli. Aku juga berlindung kepada Engkau, ya Allah, dari sifat lemah dan sifat malas. Jadi, kalau awak lah susah, sedih, timbul lemah, ndak basemangat lai. Duduak sajo di musajik. Untuang sajo lah di musajik tu, lai indak di meja judi. Kok judi juo lo lah, pitih ndak lo ado. Iya kan? Ini kaitan doa. Kan doanyo relevan tu. Iya kan? Ah, nan katigo, "Wa a'udzubika minal jubni wal bukhli." Aku juga berlindung kepada Engkau, ya Allah, dari sifat jubun. Apa itu jubun? Pengecut. Mambuek utang barani, ka mambayia ndak ado, bakuruang sajo di musajik. Tu pengecut. Namonyo nasi lamak, nyo sangko katan, mautang lamak, mambayia anggan. Nah, timbul pengecut dan bakhil. Bakhil jo tanago, ndak mau bausaho. Nan kaampek, nyo taruih manyalin, "Wa a'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal." Aku berlindung juga kepada Engkau, ya Allah, dari pangaruah barutang jo pangaruah urang lain taradok diri ambo. Ya kan? Nah, kalau sudah nyo tunjuakan doa dek Nabi, Pak. Nan manunjuakan doa sia? Nabi. Ya kan? Nabi ini luar biasa ini, Pak, kekasih Allah. Tapi karano urang ko sadang bautang, ndak doa sajo nyo tunjuakan dek Nabi tu. "Engkau apa skillmu?" kata Nabi. "Oh, ambo santiang batani, ya Rasulullah." Ah, lah pulang ka rumah kito. Awak ado bibit anggur unggul dan bibit korma unggul, insya Allah 6 bulan panen, kata Nabi. Ya kan? Ah, ambo agiah engkau bibit korma, lah pulang tanam. Rawat, kemudian nanti kalau dia sudah panen, jual, utamakan dulu membayar utang. Tapi urang ka datang pagi bisuak manuntuik, "Ya Rasulullah, ambo bantu bisuak," kata Nabi. Apa pelajaran siko ko, Pak? Iya kan? Di sampiang urang ditunjuakan doa atau didoakan, nan kurang dinyo, itu dibantu lo. Ado urang datang kamanakannyo kinyo, "Mak Niang, ambo dapek jadi ASN di Batam, Mak Niang. Karano ambo sinan sekolah dulu. Cuma rumah kos maha sinan, Mak Niang. Pitih ambo saparo adonyo untuak 6 bulan. Ambo ingin satahun mangontrak rumah kos tu sabalun dapek rumah dinas. Mak Niang, bantulah ambo." Ah, kecek Mak Niang ko. "Ayo elok-elok parangai yo karajo. Basarik mancari karajo kini. Ah, pulanglah baliak ka Batam tu, den bantu siang jo doa." Sadangkan Nabi nan makbul doanyo, Pak, ndak jo doa sajo nyo bantu. Nyo agiah bibit korma. Ah, jadi kakamanakan, Pak, ndak amuah jo doa sajo. Lai tadanga dek Pak tu. Iya kan? Ko doa sajo. Nyo nan paralu dinyo pitih. Ah, kaum muslimin, bisuak lah tibo urang. Nyo alun jadi ka parak ka sawah lai doh. Ah, tibo urang ka manuntuik utang. Ado Rasulullah sinan tu, urang hormat na jo Rasulullah ko, Pak. Karano Rasulullah tu dihormati urang, Pak. Karano akhlaknyo dipuji Allah. Abu Jahil kan berang na ka Rasulullah tu, Pak. Tapi kalau dakek Rasulullah, nyo pura-pura elok. Iya kan? Ha, nyo kan kalau di lua tu ka mambunuah Nabi, ka manjarek Nabi, macam-macam ota tu. Tapi kalau lah jo Nabi, ha, tanyo lai, "Sehat se Muhammad?" Sabab di balakang Rasulullah tu nyo tanyo dek urang, "Abu Jahal, ambo maintai engkau patang. Di lua engkau macam-macam. Tapi tibo jo Muhammad tu, engkau elok-elok. Di balakangnyo ado ula gadang, ado harimau, ado singo," cek. "Takuik den mandakek inyo," cek. Ha, itu. Iya kan? Ah, tibolah urang managih utang. Ah, kato Rasulullah, "Apak-apak, saba dulu yo. Sudaro ambo ko alun bisa mambayia." Karano Nabi nan mambanaan, Pak. Ah, amuah urang tu. "Yolah Rasulullah, kami tunggu," cek. Ya kan? Para jamaah, nyo mulailah mananam korma. Alhamdulillah, Pak, sasuai nan dikatokan Nabi, nyo lai baniaik maiak, Allah mambantu. Subur korma tu, Pak. Batangnyo gadang, dahannyo rampak, dari salo daun kalua bungo. Bungonyo putiah co bintang timua, bungo jatuah putiak kalua, dari mudo sampai lah masak, bagaluik kilo jo timbangan, arago tatakok di nan maha. Cubo ulang liak nan ambo baco tu. Sajak dari bungo tadi. Ndak panjang lah tu dah. Alhamdulillah, panen korma tu. Tapi sasuai janjinyo jo Allah, janjinyo jo dirinyo, janjinyo jo diri Rasulullah, nyo antaan dulu utang-utang nan alun babayia. Utang lah babayia, Pak, dingin kapalonyo. Iya kan? Babayo kalau bautang ko, Pak. Ah, karugian nan kaduo, sarupo awak kini ko, Pak, ah. Iya kan? Apak tan dari rumah Pak masiang-masiang tadi tu. Beda jo mandanga wirid di YouTube, Pak. Di wirid di YouTube, itu sajo dapek. Tapi kalau wirid mandatang masajik ko, sajak Apak barangkek tadi, sampai Apak pulang lo beko, tibo lo langkah Apak di janjang Apak baliak, baru baranti malaikat mandoakan. Partamo, ampunkan doso jamaah ko, ya Allah, jo ustad nan mangaji, dan masuakan baliau sadonyo ka dalam sarugo. Tu doa malaikat, Pak. Jadi, malaikat itu pertama mendoakan kita diminta ampunkan, ndak bosan-bosan, ndak panek-paneknyo mandoaan, sampai kaki awak tibo di rumah beko. Kecuali, ha, ko Pak, kaitannyo jo utang tadi, kecuali apak sadang barutang jo ibu kini, kok ado nan duduak di musajik ko sadang barutang, ha, lah lamo utang tu ndak bayia-bayia, ndak ado rencana nak mambayia doh, awak basigali se taruih, ha, ndak dapek doa ko doh, Pak. Pulang sajo lai, jan sato duduak dalam lai. Ndak dapek, Pak, doa dari malaikat itu doh, kalau utang ndak dibayia, bayia. Kan iyo babayo bautang tu. Lah hadir awak ka musajik mandanga kaji, jamaah nan lain nyo doa nan malaikat, nan awak indak. Kecuali nan duduak sinan tu, ya Allah. Sudah nyo ndak ambiak utang, nyo lalok lo je. Ya kan? Amara rugi awak. Atau mangkonyo suruah dek Nabi jo fi'il amar tu, "Iyyakum." Jauhkan dirimu dari hutang. Babaliak ka carito pamuda tadi. A nan manyababkannyo susah, malu kalua di musajik? Karano bautang. Ndak ado lah lapeh langkah awak kalau ndak bautang ko, Pak. Kapalo tagak dek, gengsi awak tinggi. Kalau awak barutang, Pak, lalu awak dikayai jo lalu, ka dakek lapau urang utang tu, manangkua-nangkua sajo tu. Batuaknyo awak takajuik. Padahal nyo batuaknyo, ndak minta utang. Ahem, ceknyo. Ah, takajuik. Dek utang ndak bayia sinan. Jadi randah harago diri awak, turun galang puyuah awak. Ya kan? Tapi kalau awak ndak bautang, ndak ado urang naiak. Mudah-mudahan kita semuanya terhindar dari utang. Subhanaka Allahumma Rabbana wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jamaah Masjid Baiturrahman, saya ikut mendoakan. Baitur artinya rumah. Rahman, rumah Tuhan yang Maha Pengasih. Mudah-mudahan jamaah Baiturrahman dikasihi dan disayangi oleh Allah beserta ustadznya dan dipertemukan nanti di dalam sorga Allah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Nan marakam kaji ko, bapak-bapak, beko masuak ka YouTube, bara urang nan manonton, dan urang nan sadar, iyo kaji ustaz ko, nyo amalkan. Maka kita semua ini dapat pahala jariah. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.